Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 70 sose inglong ahavar kedo arat atum non barla vecheng apor nanglelelo, kacheleng atovar kahingno pen kedanglok dolong kave kesung kephonang abangke nangchenglilo. Inglong ahavar along kedo arat atum aphan non kevangji arni sorkar atum phongko ansi kachobai alamchak pithujilang. Halabangso arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum alamchak kipi tekang ateng pen humko ansi dolong pi pajirpon helang. Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum inglong ahavar aphan aphong aphong dolong kasemarji amen pen lamchak chipi tekang. Setame Mei arong arat pen kedanglok ke-ongdung inglong arat atum abangke langroi kekap nang pen loksi cheleng nangbomlang. Pen rong arat pen mei kedo adim lo la, labangso adim henlo, labangso ajangphong arum henlo, halaso ahut MAC election ahut la rong asor atum pen meeting kedo ahut, halaso ahut keningje tekang abangke MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi ta keningje abangke lahenlo, nangtum kedam kevang keduk kesung netum nangchinilo lapusi nangtum aphan dak number adolong abangke nangtum aphan prapjin pen RCC adolong kimi nangpipo pu halaso lamchak do. Lapen halaso lamchak kipithu isi dolang, labangso nangtum ajo phirlo thoi lapen inglong kedo atum do-o, lasi osomar nangtum lo pacharli, Diphu, Golaghat, Silonijan, Chokihola, Koilamati hadak do, lasi nangtum phone kachingki ta hem pen khelo mate kilometer 2 3 inglong arlo nangji. Lapuson akeduk kesung pen kejokji aphan ke network nangsom pipo pu halaso ahut MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi labangso mei arat amei pilong lam ningjelo. Inglong arlo kedo anparta Mei arong arat atum ke kesung thektik athe nelitum arong arat kedam kevang atovar abangke langroi kepangkaipet pen ajok se kachelang aphan kedam ahut langroi kehat un-e pen apran kedam nang laputa dopiklo puta rat atum pen ningjepon. Mung arong lapen Kroani lapen Phangcherok lapen Lukhiram lapen Richang ari lapusonsi nelitum arong angbong along Silonijan pen kachelat atovar lake nelitum langroi thedung dolo, lasi labangso alangroi thedung pen ajok nelitum dolong pini kave pen ajoksi nelitum keso kachelang pini samya kasiksak dolo, lapusonsi nelitum kedamtang angbong same keso kachelang kasiksak pen ajok langroi kepar un-e barikha ahut same lang kethe langpleng pen ajoksi nelitum keso kachelang kasiksak pen ajok langroi parai kedo un ahut same apran kedam atum same dolo. Kedamji along lake langroi bahari alangroi kepangkai ason nelitum aphan dolo. Lasi seli kachelang ahut ma kete keso ke-un-e ahut nelitum aphan penang an akadikdar thedung ason dolo. Mathe lapusonsi si kachelang lapusonsi langroi are along sitame lapuson apran kedam atum sitame dolo. Nelitum arong non neli kedo ajangphong arum alongsi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum pen chingvai chingsai padopon ahut dolong alam ta penang an pachinidun lethot bomlo. Bonta pini arni anta dolong nangpi thekthelang. Lasi BJP asong atum alam athepi Sabka Saath Sabka Vikas pu abangke nelitum Mei arong aphan abangke akesungsi nangmandetlo puta ningjeponthu. Labangso ajangphong arum along chingki chingvai pen ke dolong aphan ta penang an alam pudunlo thandunlo. Lasi neli mathalo BJP sorkar ke Sabka Saath Sabka Vikas pusi pu. Laso karjulong ateng pulo tangte neli ning arongpiklo. Voiphit seta Mei arong arat abangke non puta kesung pusi tongbop. Athe bike pen dampo, langhat along keso chepon ta, a bike ta ha ahut pen lang pen krepchai. Ahut pen ke ha monit ta ha ber langpondet, lason ta do. Kan ahut pen lo tangte nelitum jo pangthang, hapu parai pen le vang sitame hapu parai dokok, pu parai pen cheponpo pu parai dokok. Atim sik pen chitim ingphat non barikha chala apor lasonsi nelitum kesung ipho. Thuak lam along laso ajangphong arum along henlo, MAC lapen CM atum kevang ahut nelitum aphan rong asor aphan nangkechak kangke, tovar sitame nangpipo lapen dolong sitame nangpipo lapen tovar sitame nangpipo pusi nelitum ke halaso ahut keningje kang alamsi nelitum rong asor ke non putame ning chetheklonglo. Lasi tovar achok sitame nangpi pen non abangke chingki longledet asonlo. Kedamtang Panjan Poisa Ingti arong pen Taraji atovar kaselamji aphan MP Horen Sing Bey long-e somponlo. Halabangso long-e nonke long-e kesom adim ta keprai thulo. Bonta atovar abangke nangsurvakvelang. Lasi BJP asong atum abangke alamchot akam ke thangta ave puta Mei arong arat pen ningjeponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.